Neli nonsi thurlang, kethur pensi nanglitum aphan vlogs nangkuri piphitlo. Lapen neli ning mathalo he, pini ta puthot adap pensi nanglitum aphan vlogs nangkuri pipo pusi neli nangponlo lapen ke nanglitum sitame nanglangdun tha kecheng pen kejut an. Thurphlut pen lapu ingni lun pen hedi lapu kachetovar tap he ho. Bang pupo la exercise pupo he. Sitame la-an mane kekuri la-an pu kali he. Tame mane lapu chetovar, chetovar he. La kuri relang. Lasi aphrangsi kuri re aphrang nanglitum aphan arjulang. Nanglitum kethur pen pen kosonlo kedo ke. Penang an atum ke morning walk kedam, lapen penang an atum ke room arlo si lason kuri lahai le he. Si tangte komat abang lo kuri re lapen ne komat atum lo kekuri ke. Comment nangpitha. Neli abang ke morning mane adap aphrang abang ke hedi penang pinung damde. Seta mentun ne pen phuri titi he. Mane an damde la room along chingni lunpo dak pensi kam pachok titi he. Lata kuri verve henta. Sitame la abang penang an lo he. Seta lasi nangtum kosonlo, nangtum kache-maintain he kosonlo, nangtum keklem he. Si nangthan tha. Lasi non ne abang ke kuripo he dei. Non abang ke hedi ne tovar si damji de. Ne hem a-gate lo, anpar ke lahenlo ne hem lo, lapen ke labang ke tovar lo. Non ne dam aphrangji pu nathusi dam aphrangpo. Roslyn. Thor dap ta. Morning, morning theklong loklo. Hala bong Roslyn abang thur-etlo, thur dap tik jo. Lang keso adap aphrang. Tiha. Balting kethe ya. Hala tibo kepleng nangthen longlo. Lapu-an abang no. Adap aphrang, dap aphrang ne mathalo ma dida thur abang avelang bon pu. Tame thur dap tik la bong Roslyn hedi. Ane thur-etlo yo. Lang kesok thulo. Nunu ta thur-etlo. Nadon dam pune. Oh, bai chimpi. Latum me thur dap o anpar ke de. Dukan ta khuli-etlo. Thur dap anu. Kethur bang belang bon pu hem tani. Prap nai. Thurdap pik yo. Dam thulang manta. Ma konatlo lang ponpo ha he. Ke hello. Nangthan lo bo. Dunu dum dokan. Okay. Anung na kan sudi rong. Lapu nangthu ke mane hedi latum sa pen ne, porotha lahei kabonai titi anung nangthu ke aman si. Khuli alo yo. Nane si dam-i bon pu bike cholai lo amatsi. Kali, mane hedi arve ta jangsi man pu man ingke la abin nang-i. Pen ne non abang ke, ne hap ane damdelo. Dak an pensi ako bag thuphitpo. Lapu aphi nathu pai chirui thuna. Lapu nathu pai dam thuna. De. Nanglitum lom kosonne, nelitum lom abang ke. Sok itum sitame dojai tahai, sitame hedi. Ke itum si ke-ong lang. Lake. Ong si lapu bai bom la. Dokan lake. Lapu ta dokan lo. Non abang ke, nangkachirui thulo jo. Inglong ariri, nelitum ta inglong ariri. Lake inglong pen tebok het khangjang nelitum ta. Kedo abang kedo mesen he. Mane inglong sitame hedi. Lapu, halapu nothu inglong lo sitame la non nelitum Panjan ahavar abang ke mane isi a-place mepik lapen isi a-place the-o. Amatsi hedi, mane ingtui ingdai lason abang ke ave, anke plain. Hala Mirabhiti pen direct kevang ke hedi mane lake arleng avelo. Arleng avelo mane, plain lo nelitum nathu abang ke. Latum abang ke Sunday school kedam atum abang lo. Okay. Church kedam mane pini Sunday ma didi, Sunday. Hala henlo nelitum a-church. Okay. Ketang peme ke kalilang, ketang peme kalilang setame hedi daksi dobom. Lason lo he. Latum ne Sunday school kedam atum lo. Pamo pen alam lo anke. Mane inglong setame mane inglong ke side chedovet lo. Pen ke laso anglong le, laso anglong le kepar thulo pulote hedi. Lake, jo. Laso anglong he. Laso anglong le kepar thulo pulote Deihori Langkhang chikhulo lake. Laso anglong ke. La inglong isi ansi nelitum ye la Deihori Langkhang ke di. Mane kachibin-i lason lo he. Lapen, ini ke lapu pen le dam pusitame, la direct le dam pusitame lapu la, do inglong sarlang pu di, inglong sarlang pu do, lapu inglong sarlang nathu pen dam pet lote Deihori chikhulo. Deihori atovar lo lapu ta. Lalo he. Inglong sarlang, koson pen tong inglong sarlang pu ke-ir lone la-an abang chinidunde he setame amen ke. Lapen adun lapu jongsi, Borpung, Panjan to Borpung. Lapu nathu tovar bonaiji pulo. Bang arleng kethe atum, chechak lo he tovar bonaiji pu setame, alanglitum abang ta bonai nelang. Nang bonai pipe lang. Lasi lapu non thu jongsi nelitum Panjan pen Borpung jongsi kacheplalo pulo tangte hedi, mane mepik hangjang pu. Enti si nangcheplaji ma pusi neli abangke mane kachonghong. Neli det delo, kadokave atum sitame chonghonglo he. Cheplalo pulo tangte Borpung amonit sitame pu non thu pen vanglongpo, lapen ke nahok atovar pen sitame vanglongpo, la anlote isi mane hala pu non thu ta damlongle pin atum sitame damlongpo, lapen ke hapu monit ta pu Panjan vanglongle lang pu sitame vanglongpo, lalo he. Pen isi kopilo avarsai dei. Lason aphan det kalilo, ajat ahin punai sitame isi avarsai keme longpo, lalo he. Tame pacheplaji bon, chepla ke cheplaji. Cheplaji pusi ning kethe ke dolo he. Si, lapu tovar cheplaji mentuji ma lasi chonghonglo he. Labang ke kove kepon. Lapu Thengar arong aso. Thengar arong. Sita bok helo he, la Merabheti arei lo. Abang ke kejui arve ta keja. Nalo ne? Ini na dai. Joi ne video chobonai. Nunu lo labang ke. Lapu netum pen asap athak chet. Anparke non abang ke dak alongsi a video abang ke kopilo ho. Adap aphrang a video lahei la kadokave abang ke non pajutdet na. Mane hedi arve ta jo sining lang tha sop. Mane abotor me-o-edet. Anke ene lata lo. Thengar arong asor latum thurdap-ik. Lapu netum Panjan anangle laplo. Ene chiti bok het he, chiti bok het la. Merabheti lo pen lote hedi, Thengar arong lo mati. Gorbosti, Thengar arong, lahei lo mati. Chiti bok het he, sitame jo alanglitum ke lapu-an lo, mane koson lo ho, kethurdap. Panjan nangle-et si ako kachedam thulo. Anlo. Dak nelitum along abang ta, labang ke nahok no sita kelang lo he. Kethurdap atum ta do, kethurdap atum ta do. To, tangte la kadokave alam abang ke pajutkok na, non abang ke neli hem chedam thupo. Hem chedampo. Mane pamoihet pen sitame nangthanlo, botor abang meme. Non ta jo ekdom mane arve hedi apunsir ya, nanglitum ta pupu bo. Mane arve apunsir pupu he. Apunsir ajat nangkeklo do-o, amatsi sakso siksak chet jo. Ante non abang ke hedi. Kutu. Pamo pen lo lata he ho, video nai bonai nangchepadukdun. Lapu non thu kedam ahut ta hedi o. Lapu kedam ahut ta nangdunlo, lapu kedam ahut ta nangdunlo. Kutu. Morning. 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 Na video nangbonaidun di. Hem dam nang de. Oi. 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 Do. Non abang ke neli hem chedam thulo. Oh, arve kejang he. Lam. Athe hedi, athe la-an ik peme mela, athe do-o la. Athe theklonglo ma. Lam athe do-o la. Anparke laso lam hedi netum achar pe ne ta bi he. Lahei henlo. Lake. Lam asar bi. Ai, ne hem dodampo de, ne mama an kun kun tene. Non si me pakar la, athema de. Netum a-gas he, netum a-gas abang jangthu-ik de. Anke olai damdelang, en damdelang he, amatsi lo. Anke jangthu-ik de ma. Me pensi thor. Lalo he. Anke pini exercise video ke lapu-an ta melo. Arve jang-o jo. Ave jangte. Jo. Lasi hedi pini exercise video an abang ke dak pajut pong nang. Mo next video puthot chetong thu nang. Bye bye.